Шалти ӗҫсен министерстви 11 ҫулти Анастасия Осиповӑна шырать. Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнакан хӗрача иртнӗ кӗҫнерникун ҫухалнӑ. Вӑл 15 сехет тӗлнелле уҫӑлма тухнӑ та киле таврӑнман. Сӑнӗпе пӗр 11-12 ҫулта 110, 120 сантиметр ҫӳллӗш, хытканскер, ҫырӑ ҫӳҫлӗ, куҫӗсем кӑвак. Вӑл кӑвак бейсболка тата кофта, сӑрӑ трико тата кроссовки тӑхӑннӑ пулнӑ. Хӗрачана йӗрке хуралҫисемпе волонтерсем шыраҫҫӗ. Пурӗ сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын. Вӗсем хулари кашни кӗтесе тенӗ пекех тӗпчеҫҫӗ. Шел пулин те, хальлӗхе нимӗнле хыпар та ҫук. Ҫухалнӑ 11 ҫулхи хӗрачана юлашки хут июнӗн 15-мӗшӗнче 17 сехетсенче килӗнчен аякка мар вылянине курнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хӗрача килне урӑх таврӑнман. Хӗрачана шырама МВД, Следстви комитечӗн опытлӑ ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. МЧС водолазӗсем хӗрача килӗ патӗнчен аякка мар вырнаҫнӑ юханшывсене, кӳлӗсене тӗрӗсленӗ, анчах та хӗрачана тупман. Следовательсем квартирсем тӑрӑх хӗрачана шыраса ҫӳренӗ. Ун килӗнчен аякка мар вырнаҫнӑ пурӑнман пӳртсене тӗпченӗ. Ҫавӑнтах вырнаҫнӑ пӳртсен сахайӗсене тата пӳрт тӑррисене тӗрӗслесе тухнӑ. Анчах та халӗ ҫине хӗрача тупӑнман. Следовательсем 60 ытла ҫынна ыйтса пӗлнӗ, ҫавӑн пекех хулари видеосӑнав камерисене тӗпчеҫҫӗ. Ҫак пӑтӑрмахпа ҫыхӑннӑ мӗнле те пулин хыпара пӗлекенсене 62 05 91 е 02 телефонсемпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ.